yow gars. Pourquoi tu t'es dit comme ça? Tu dit qu'on tous comme ça, Le coronavirus. Mais là, dem bien. Petit maudit, pourquoi les sacs sont toujours teubés? Comment c'est quoi? On vous confie que le coronavirus, vous ne comprenez pas toujours en train de faire lever les gens. Non, excuse-moi, c'est un petit, c'est quand même devant moi qui vient tousser c'est son corona de saille là. Ah, mais la gueule est nice. Hein? Oh. C'est lui. C'est toi qui m'as fait taper. Boy, ce que ni nga wara def ngay sëkkat di def nii yow la. pare sax da maa dóor si ginnaaw ndax kuy sëkkat dafa war a def nii. ak virus bi kuy sëkkat daa war a def nii waroo di sëkkat comme da ngay wàllu ñëpp loolu waroo ko def il fallait pas faire ça sama gars yi kii la.